Amang namnama ti lokal na gobyerno ti Itogon nga awanan ti mapasaran ang forest fire iti munisipalidad tapno mawaswas ti naipaulog a suspension iti trekking and ecotourism activities. Tarigagay ni Mayor Bernard Waclin ti panakitunulong dagiti umili tapno malapnan ti panakadadaal dagiti bantay. Detalye ti report ni Christine Bornolia sa Baway. Gapo iti nabara a panawan kan tinapasamak a forest fires iti Itogon Benguet. Temporaryo a sinuspindir iti publiko ti trekking kin nagduduma nga ecotourism activities iti munisipyo. Sigon kini Itogon Mayor Bernard Waclin, ti anunsyo kat para iti kinatalgad ti publiko ken maprotektaran ti aglawlaw. Last month, maraming sunog po dito, mga forest fire. Kaya lalong-lalo sa mga bundok, sa Mount Ulap, sa Mount Ogo. Yan po ang kwan ng mga sunog. Kaya temporary suspension natin para hindi po sa mga turista na pumupunta dito sa amin. Iti kaudyan na datos ti Itogon BFP, dumano niti 15 akaso ti forest fire tinailista iti munisipyo manipod Enero aging Marso itaatawan. Sigun iti opisina ti kang runaan na rason ti uram gapu iti nabaybayan nga apoy ti basura ken panagkaingin. Isu a palagip ti BFP kadagiti turista ken bisita nang runa kadagiti na isem nga ag-trekking ken hiking agbalin kuma a responsable dagitoy. Unang-una is yung pag nagsunog tayo ng ating mga basura o yung mga kalat ng mga puno sa mga bakuran natin, wag po natin sanang pabayaan na iwanan, kundi bantayan natin hanggang sa maubos yung para hindi po mag-cause ng forest fire. Plano a mailif iti suspension itamot laeng alawas. Hopefully within this week, baka ililip ko din yan. Kasi tinitingnan ko kung wala ng sunog. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.